Tudu kabuverdianu. N sta li nes mumentu ta ben mostra nhos ki ikipa di Nuias Julion Rui Semedo sta distrui paicv. N sta ben mostra nhos prova klaru ki kupla di paicv ka sta ta difende ideolojia di paicv. Tudu mundu konpartilha es live li purki paicv nes mumentu li sta un partidu di fraude pur kauza di prizidenti Rui Semedo, Nuias Silva y Sekretáriu-Jeral Julion Varela, Correia Varela. Gentis, nhos konpartilha es vídiu li. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li pa nhos ben odja y intende ki PAICV Já era, porque paicv ka sa ta seta ileisons interna. N ta ben mostra nhos prova klaru ki militantis di paicv ka sta rukunhese ses partidu pur kauza di Nuias Silva, Julion Correia Varela y Rui Semedo. Tudu mundu pa konpartilha es live Pa tudu mundu konpartilha es live Nhos para di konpartilha Purki live sima N sa fla nhos é duru di verdadi Verdadi é prinsípiu Verdadi ka ta perdua Pamodi verdadi é verdadi Bo ki ten prubléma ku verdadi Verdadi ka ten prubléma ku ningen Nton PAICV sta na un kaminhu pa un prisipísiu ki nen militanti ka sa ta rekonhese PAICV komu se partidu. Pamodi kel PAICV ki sta la, kel-la é ka PAICV. Purki PAICV ten se ideolojia, PAICV ten se spiritu, PAICV nunka tive kel paicv ki gosi li sta, ki militantis ki ta vota, ki ileison interna o ta ilejedu un prizidenti o un kumitiva diretiva di partidu pur via di ileison, gosi paicv ka ten el. Gosi paicv ten un via di sekretaria i dispos di tribunal. Ker dizer, es ka sta inporta ku konsekuensia, i konsekuensia é gravi. Nuias Silva é pulitiku más prigozu i baxu ki dja surji na toda stória en Kabu Verdi. Nton, militantis di PICV, nhos konpartilha, nhos ben entra live nu ben papia, purki N ka sa durmi noti. N tene xou oji pa N bai Diuka i tanbe Melanie konvida-m oji tanbe, ma mi N ka ta pode bai do xou. Ago gosi N ka sa bai ninhun pamodi kuze? Pamodi kel un porkaria di kuruptus i bandidus ki sta dentu di PAICV. Purki ami N sa ta luta pa Kabu Verdi, mas porta di entrada é na Francisco Carvalho, ki é kel lider ki é pa transforma Kabu Verdi. Nton PAICV ka kre aseta go Francisco komu kandidatu. Nha jenti, kel-li go ki kel-li é ka PAICV, di kel-li nunka surji na PAICV. Nu ata kontinua, gentis. N ka konpartilha, nhos para li. N konpartilha pa tudu pájinas di PAICV, ok? Pa tudu pájina, purki di kel ki sta li, di kel-li nunka akontiseu y nunka irá akontiser jamais em Cabo Verde. Nuias Silva, Julion Correia Varela, Rui Semedo, nho nhos ta fika na stória di destruison di partidu di paicv. Djentis, tudu algen pa konpartilha, nu ta ben kumesa live ki é muitu inpurtanti pa militantis di PAICV. Xa-m poi nha nha konputador la pa N kumesa live. Djentis, nhos sta priparadu pa live? Tudu algen ki sta na live, N ta pidi nhos primeru di tudu, tudu algen tag nomi di algen purki PAICV sta distruídu. PICV antis ka sa distruídu no, PICV gosi di sen distruídu, el sta la na tribunal konstitusional pa disidi si Francisco ta konkori o el ta ser eskluídu. I Nuias ka pagaba 5 kontu kuzê? Francisco komu é un omi di povu, é un omi, ekipa di Francisco leva un pontu pa ka ten prublema dentru di PAICV, es tinha un prazu pa es fazeba reklamason ki ta entraba na un prusesu judisial dentru di PAICV, kazu ka rezolvi dentru di konselhu jurídiku di PAICV, entãu e ta ba recorre a Tribunal Constitucional, mas Francisco, Janira, Calicas, Carla Lima, tudo kel diretivas di PAICV di lado di Francisco, ki é esquerda, decide pamodi partido ka ten ki ba para Tribunal Constitucional. Porque lebando um partido pa Tribunal Constitucional, Kuzê ki bu sta ta dimostra? Ki kel partidu é koruptu. Pamodi kenha ki ta lebadu Tribunal Konstitusional é Tribunal Suprior di Kabu Verdi. Mas i Nuias Silva, Julion Correia Varela, Rui Semedo, es ka leba en konta di imajen di partidu. Ker dizer, É, é, é um partido di bandidu ki sta la. É kela ki é imajen ki es kre rabenta ku PAICV. Es ta fala di kamaradajen, kamarada. N ka sta koba nhos, pamodi ka vale a pena. Pamodi nhos nada ka ta, anho nhos kurason dja nada ka sa faze nhos. Porque nhos konportamentu ta entra na stória di 3 diretivus di PAICV, 3 di pulítikus di Kabu Verdi distrui maior partidu di Kabu Verdi. Agora, ten soluson. Kel-li ta fika na stória. É ka Ulisses, é ka Carlos Veiga, es ka ten nada a ver, é ka Zé Maria Neves. Nhos odja li. Nhos stória é un stória moda un Hitler é stória moda Mussolini, é stória ki ki distrui. Só ki nhos ka mata algen, ma indiretamenti nhos sa mata algen, porque mata é ka só ba intera ou poi lumi, da tiru, kili kila não. Sta algen di PAICV ki gosi li sa ta toma medikamentu, tenson dja subi, ten algen ki diabeti ki asukra di sangi dja asukra dja subi. Ten algen ki ka sa durmi. Ten algen ki marka se viajens pa ba vota, kunpra bilheti orga i paga otel, tudu rizerva fetu. Nhos dexa na 2 dia pa ileison, nhos ben ku un prusesu kontra Francisco. Ker dizer, anho nhos ka sta inporta ku nada. Pa undi ki kes, nhos sabe kantu algen ki viaja di un país pa kel otu, di un ilha pa kel otu. ki tra dia fora di se trabadju pa pode dia dimingu pa el pode sta diskansadu pa la vota pa pode ten kel selebrason di kenha ki ganha. Anhos nhos distrui spiritu i ideolojia di un trabadju ki foi fetu desdi inisiu di kanpanha. Ki é na janeru ki kumesa ku ku diklarason di Francisco Carvalho na véspa di désimu kongrésu komu kandidatu. Di la pa frenti ti gósi li foi un trabadju. Pa ke ki nhos ba Son Visenti? Pa ke ki nhos ba Brava? Pa ke ki nhos ba Fogu? Pa ke ki nhos ba tudu kes ilha, ben Mérka, ba Fransa, bai tudu tudu ke loukura di un kustu di dinheru inkalkulável. Di tudu kel ténpu ki nu ten na Facebook i tudu mundu konsentradu na ileison interna prizidensial di PAICV. Anhos é ton disgrasiadu purki nhos ka inporta ku prusesu. di militanti i tanben ku prusesu pa ke ki nhos faze lista di aderensia di militanti ki é bulitin di militantis novus militanti pa ke ki nhos faze desimu kongresu pa undi ki mudadu di 90 dia pa 30 dia Anhos tudu kel trabadju di paicv ki nhos ka faze durantu 4 anu di mandatu, nhos ben rebenta ku paicv na bespra di ileison interna prizidensial. Enton, I ainda es nuvela, uh, Tonecas Delgado Dias, abo nuvela sa ben kumesa. Kuzê ki sa ben kontise? Enton, es instabilidadi dentru di PAICV, PAICV dja dividi 3 kuartu ô más, xa-m poi, kuartu kintu di PAICV militanti é Francisco. Un kintu sta ku nuias. Nha sa ta prigu ki nha sa ta kore. Ami N ka sa fala na ileisons legislativa. N sa ta fala na distruison di partidu. Pur isu ki N sa ta pripara li, purki paicv gosi li sa dipende di Tribunal Konstitusional ki ten ki toma un disizon na 72 ora pa disidi I kual e disizon di tribunal? I ekipa di Francisco ten serteza ki Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi ka ta koronpidu. Tribunal di Konstitusional di Kabu Verdi, un tribunal superior, un orgon indipendenti, ka pode kolobora ku kel kupla di paicv ki e un kupla di korupson. na undi ki es traze tudu es prubléma désdi inísiu di es kandidatura. É sô prubléma, fake news, mintira, mixirikeirus, pesoas pobri di spíritus, pesoas ki ka tene amor a povu di Kabu Verdi, pesoas ki inpõe kóntra PAIGV. Es entra Asosiason Nasionais di Munisípius, na undi ki es es perde na ileison interna, ki Izaías ganha Clara Marques i dispos es ba rekore a un parseria ku mpd, faze un koligason ku mpd, na undi ki es poi Fábio i propi visi-prizidenti Nuias Silva é o arkitetor di tudu es disgrasia di paicv. Nton, Nuias Silva, Julião Correia Varela, Rui Semedo, anhos nhos ta fika na stória di disgrasia di partidu di paicv. Nunhun militanti di paicv jamais, nunhun ker dizer, kel kuartu, kintu di militantis ki sta ku Francisco, é inposível, é inperativu Es bira kóntra nhos ideolojia, purki kel-li é ka ideolojia di paicv. Purki ideolojia di paicv é partidu. Nton, kuzê ki ta kontise? Nton, es ekipa diretiva di paicv, prizidenti, djentis, N sa ta ben traze nhos dadus, kuzas mutu fórti. Ekipa di paicv, Prizidenti di paicv Rui Semedo y Visi-Prizidenti Nuias Silva y Sekretáriu-Jeral Julião Correia Varela es kre un paicv vitalísiu. Kuzê ki é vitalísiu? Vitalísiu signifika ki é di ses mai ku ses pai, é pa senpri. Ti es nen di ses mai ku ses pai, pamodi é rei. Rei é ora ki rei móre ki ta nomiadu novu rei, ki é fidju di rei ki é prínsipi. Nton, kuzê ki ta kontise? PAICV dja bira un partidu ki é ka PAICV. Kel PAICV la é ka PAICV. Kel PAICV la é partidu di Nuias Silva, é partidu di Julion Correia Varela, é partidu di Rui Semedo, é partidu di Cristina Fontes, é partidu di Filú, é partidu di Julião Correia e é partidu konduzidu pa José Maria Neves, é partidu di ki faze parseria ku Ulisses Correia Silva, mpd e governo. Então, kuzê ki sta em kauza li sin li? Kuzê ki sta em kauza li sin li é gravidade. di povu di Kabu Verdi. Purki paicv dja tinha 15 anu na puder antis di mpd. Nton nu ka sa ta fala di UCID nen PP, ki é un o psd, prd, kes partidus pikinoti. Nu sa ta fala nhos di un partidu ki goberna Kabu Verdi antis di antis di dimokrasia i dipôs di dimokrasia, 15 anu di dimokrasia. É partidu ki dja ten más anu na puder, purki Na 2026 ta faze mpd, prinsipalmenti txeu é, ta faze mpd 20 anu. Xa no, é ka más grandi, purki Carlos Veiga da 10 anu, Ulisses e Zé Maria Neves da 15 anu e, e, e Ulisses Correia sa ta ben da más 10 anu. Nton ta fika, si nu repara, 10 ku 10 é 20 anu di mpd e 15 anu di paicv ki ta da 35 anu di dimokrasia y u paicv atual dja distrui tudu stória di paicv. Pedro Pires é un vergonha pa partidu di paicv. É ka Pedro Pires ki é vergonha di partidu di paicv. Pedro Pires sa ta, N ten serteza, un omen sensatu, un omen onestu, un omen ku juiz na kabesa, un omen ki sta san, un omen ki tene, ki ta odja verasidadi, ta odja ki tudu trabadju fetu di Pedro Pires sa ta ser distruidu pa Nuias Silva, pa Julião Correia Varela y pa Rui Semedo. Kel-li é un vergonha. U ki é pior, ku mpd Ulisses Correia Silva dja faze koligason ku Konselhu Diretivus di paicv. Kual é razon ki un kandidatu ta lebadu pa pa Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi? Nunka na stória na Kabu Verdi, duranti, nhos obi muitu ben, duranti 50 anu di dimokrasia, 35, não, 50 anu di indipendênsia, 35 anu di dimokrasia, nunka un partidu txiga kel pontu la. Nen na géra di Carlos Veiga ku Ulisses, nen na géra di Orlando Dias ku Ulisses Correia Silva, ku ninhun kandidatu dentru di mpd. Mas na paicv, Nuias Silva, visi-prizidenti, Julião Correia Varela, Rui Semedo dja distrui tudu trabadju, un storial di un partidu ki sai di dentru di PAIGC. Purki un partidu e ten ideolojia, un partidu e ten se diretrizis, un partidu e ten se pulítika interna, un partidu e ten kes militanti ki é bazi. Nton un partidu sen bazi é un kaza sen alisersi. Si un kaza ka ten alisersi, óra ki txobe ô ventu ben, kel kaza ta ronba. Nton PAICV ka ta ser u mesmu i kel paicv li é ka paicv purki dipos da risposta axan fala na purtuges dipos da risposta du di tribunal di konstitusional u ki vai akontiser si u Francisco for impugnadu o ritiradu da lista di kandidatus isso demostra ki ninhun apoianti du Francisco vai votar e vai ter uma desvinculação de militantes em massa do PAICV. Nhos odja perigo ki PAICV sa ta ben entra. N ta konselha tudu militantes ki ta apoia Francisco Carvalho, si konstituison, si Tribunal Konstitusional di PAICV Nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos li. Si Tribunal Konstitusional di PAICV, di PAICV não, Konstituison e Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi, ki é órgon másimu di Kabu Verdi en termu di puder indipendenti, ki é puder jurídiku. Nhos diskulpa-m. Di puder jurídiku. Enton, si o Tribunal di Konstituison suspende kandidatura di Francisco signifika ki suspende tudu apoianti di Francisco. Purkê? Apoiantis di Francisco. E ta sigi ideolojia di Francisco. Apoiantis di Francisco e ta difende interesi ki Francisco faze ki kantu e apresenta ses proposta, kel muson ki Francisco apresenta. Apoiantis di Francisco e e PAICV, porque pa Francisco sta na lideransa, es é ka nuias. Ali bu ka pode faze suplentason. Militantis di PAICV, kel-li ka ba djuga Cristiano Ronaldo ta seita mete otu djugador, é ka si nau. Porque li é jogo di ideologia, é jogo político, é jogo psicológico. É um jogo de diretrizes pa desenvolve Cabo Verde. É um jogo pa Cabo Verde ter um transformação, pa nu ten barco para todos, carro para todos, transporte para todos, casa para todos, quarto banho para todos, trabalho para todos, investimento para todos, pa Cabo Verde transforma. Es luta li ki Francisco sta na el é un ideologia pa transforma Cabo Verde. Sen Francisco ka ten transformason. Si ka ten transformason sen Francisco, abo bu ka pode muda di Francisco pa Nuias. Bu ka nunhun militante di PAICV kel-li mi ki sa ta faze es apelu li. Porque Nuias Silva e Rui Semedo e Julião Correia Varela a es exclui nhos direito a voto. Es escolhe, exclui, es corre ku nhos di na un partido na vespa di ileisons pa es leba bu lider pa Tribunal Konstitusional, purki é es ki ta manda na partidu. Es mete algen di mpd komu militanti, es riska nomi di algen ki sta na lista di PICV ki vota na 2021, ka un, ka dos, ka tres, ka kuatru, ka mil, son sentenas. E e aseta so algen di Fogu ku algen di Merka, ki é di Brockton. Ker dizer, tanben es vota kontra PAICV, ku visi-prizidenti di PAICV vota na otu, na mpd pa pode ser asosiason, Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, i maioritáriu é di mpd, riprizentantis, i PAICV minoritáriu, PAICV maioritáriu en termus di Kanbra Munisipal. E ka ta faze sentidu. Nton, u purkursu di es PAICV li, Nuias Silva, Julião Correia Varela, Rui Semedo são os arquitetores bomba atónica na destruição de PAICV. Porque é, não é o nome da PAICV, é que nome de PAICV, é que a estrela negra, é que aquele bandeira que tem para trás ali, não. É militantes. Exclui escolha di militanti, e disvaloriza direitus di militanti, es fraudolenta kadernu i kadernu ileitural, es fraudolenta direitus di militanti, es salta statutu di PAICV. Nton, kuandu bu na un partidu ô na un organizason, u kúpula ultrapasa sima di statutu di kel organizason, enton é a hora da nossa morte amén. Salva-se quem puder. Enton, tudu militanti di PAICV ku sta ku Francisco, Nhos ten maior apoiu purki tudu povu di Kabu Verdi ki é ka militanti, sinpatizantis di Francisco ô di PICV pamodi Francisco. Nton tudu nos nu sta ku Francisco. Agora keli ki N sa ta fla militantis, nhos sta ku Francisco? Gosi é ora di nhos disizon. Ô nhos ta fika ku traidoris? Purki traidoris ka ta da-u suguransa. Traidoris ka ta difende-u bu interesi. Traidores ka ta respetau. Traidores é ka di konfiansa, é ta kriau instabilidade na partidu. Traidores ka ta dau spasu, bu ka ten bu direitus, bu ka ten bu diveris. Purki si traidores fazi di tudu pa distrui un kandidatu ki abo bu ta kridita na el, ki ta transforma partidu i ta transforma Kabu Verdi, ta ileva dimenson di Kabu Verdi, un nason interu. pa un otu nível, na undi ki pulítikus. ta kortadu subsídius, na undi ki pulítiku ta tomadu kes djipi, kes uma vida boa ta kaba, na undi ki vou di avion ta fika pa 5 kontu, barku ta fika pa 500 skudu, skóla di grasa, ospital di grasa, tudu kes prujetus ki Francisco prizenta na muson di sel, ki na undi ki e ta traze rikezas pa povu, midjora kondisons di povu. Nton anos nu akredita na Francisco, purki e traze proposta y e traze soluson. Enton, kuze ki ta kontise? PAICV, kel 4 kintu di PAICV ki sta ku Francisco, nton e ka pode sta ku PAICV. Di nuias nhos ka pode ku sa ku PAICV di Julian porque es ka sa ta liga nhos ka ten na Portugal aumenta 100 por cento di novos militanti durante 4 anu 0 por cento na período di 2 mes un korrida di 500 pa 1000 na Holanda também o mesmo na, na América houve também o mesmo então kuzê ki ta ben kontise Es tanta fraude diskankarada, sen respeitu pa militanti, purki ses objetivu é atinji Francisco Carvalho, purki Francisco Carvalho ta ganha ileison si fazedu gosi li. Nton, kuze ki sa ta kontese? Si abo é Francisco, bu ka pode ser Nunes. Primeru di tudu, bu ka pode ser partidu antis di un kandidatu ki ta leva partidu pa frenti. Nhos ente, pa nton na ripiti nhos, militantis di PAICV, nu ten un trabadju muitu inpurtanti na valorizason di bu integridadi komu militanti. Abo bu ta luta pa ben di partidu pa kenha ki ta dizenvolve partidu. Pa kenha ki ta leva partidu pa un ileison legislativa ki ta ganha? Pa kenha ki ta melhora vidas di militantis i non so i di familias i di tudu kabuverdianu? Abo bu ka pode bai pa un partidu ki é un partidu formadu pa koruptus, pa pesoas ki ka ten dignidadi na partidus, pa pesoas ki ta faze trabadju na sekretaria sen ta pasa sima di statutu, sen informason, sen porta-vos, sen nada. Es ka ta faze nada di divulgason i kuze ki es ta faze i ate es poi Konselhu Jurídika di PAICV en kauza. Bo ki é militanti di PAICV, ko fla-m pamodi mi ki ka é militanti. N sa ta odja-l, N sa xinti dor, N sa xinti mágua. N sta li ta faze es trabadju, bo go ki é militanti 20 anu pa bu ka xinti-l. Bo go ki é bu partidu. Abo si na bu kaza algen sa ta viola-u bu fidju, algen sa ta maltrata-s bu bus fidjus, Algen sa ta roba na bu kaza. Bu tene-l dentru di bu kaza. Kuzê ku ta faze kel? Bu ta dexa la? N ta responde, não, nhos responde-m. Ka ten ninhun instituison na mundu ki ta dimiti un konselhu diretivu xeiu di fraude. Nunka fraude é prugrésu, nunka fraude é dizenvolvimentu, nunka fraude é saudável. Purki e ta kria instabilidadi na un organizason ki ten mais di 33 mil militanti. Nton, ninhun militanti ki ta paga kota, kalikas debe disvinkula. Nhos odja prigu ki sta ben kontise. N sa ta, N sa ta fla nhos kuzê ki sta ben kontise. Purki es géra li, e, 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 géra nau, es, es luta li di PAICV já é ka luta. Purki luta di PAICV é pa baba pa legislativa, pa ba pa legislativa nau, pa ba pa, pa, pa ileison interna, dia 30, pa fazedu akel ileison, tudu kuza ku transparênsia, pa kes militanti inskritu, tudu ku transparênsia, tudu kadernu eleitoral distribuídu pa tudu kes konselhus ô pa tudu kes departamentus di PAICV, kes delegadus, i tanben pa kes kandidatu, saba tudu ta diskansa gosi li, pa tudu kes viajen, tudu kes kanpanha fetu pa i viaja pa Fogo, pa Maio, pa Brava, pa pa Merka, pa Fransa, pa Portugal, pa tudu lugar, pa tudu dja sta terminadu gosi li. Oji é dia di repouzu. pa manhan ten es ileison. Mas klima kriadu pa es ileison li, ami N flaba ki korupson di paicv so gosi li ki es sa ta odja ki Francisco lebadu Supremu Tribunal, Tribunal Konstitusional di Kabu di Kabu Verdi. Abo Francisco staba na Supremu, Francisco staba na Tribunal Konstitusional antis des lebal. Francisco Ulisses Correia Silva dja lebaba el tribunal, ki Tribunal di Contas pa ba fiskaliza. Francisco sempri es es lombal pa es kaba kel. Abo tudu kel-li nhos ka para pa nhos analiza purkê? Purkê kuandu bu ten un prizidenti di partidu manipulador, kuandu bu ten un visi-prizidenti manipulador, kuandu bu ten un sekretáriu-jeral manipulador di informason di partidu, di informason ki deveria ser dadus a tudu militanti i a tudus órgãus di paicv. É ka kurida di gatu ku katxor ô di gatu ku ratu. Li sa ta faladu na un organizason ki ten un orgonograma, ki ten se statutu. Un partidu ki ten más di 30 anu, más di 30 nau, más di 40 anu di izisténsia. É un partidu, paicv é un partidu ki mpd sai di déntu del. Como é possível ki paicv oji é um partido fraudolado? É um partido ki ta leba propriamente partido a conselho, tribunal constitucional. É ka mpd ki leba paicv nunka pa constitucional. Ami di kela nunka N odja na Cabo Verde. Ami nunka N odja kela acontece. Nhos odja um dimensão. Prizidenti di paicv, visi-prizidenti, sekretáriu-jeral, juntu ma Lopes, kuzê ki es faze? É un jugada, é ten ki ten un algen di konfiansa di ses pa pode inpugna i un kandidatu a leva partidu a tribunal pa ba, pa ba toma disizon na 72 óra si Francisco ta ser kandidatu ô nau. Isu é mudansa. Militantis di paicv, anhos é militanti di paicv, ka di kel-li. Anhos, kel paicv ki izistiba antis, é ka izisti gósi li. Kel paicv ki sta li gósi é di Nuias, é di Nuias Silva, é di Julion Correia Varela y di Rui Semedo. Nton, es ta fika ku ses partidu. Si Francisco bai ti impugnadu, kel-li é maior vitória di Kabu Verdi. Purki tudu militantis ki ta apoia Francisco Carvalho ten ki disvinkula di es partidu li. Gentis, é, é dor, é mágua, ma bo tanbe bu ka pode dexa algen ta mata-u interiormenti. Purki kuandu abo bu ta apoia Francisco, Nhos obi ben, kuandu bu ta apoia Francisco, si ba un ileison interna ki, pur izenplu, Skapa ganha, o Francisco Pereira ganha, o Nuias ganha, Francisco, la bu ta seta. Pur kauza, na dimokrasia, nu debe respeita votu. Direitus a votus, direitu a, purke konstitusionalmenti, ora ki un partidu ba ileison, ki abo bu perde, bu ten ki aseta, bu ta ser, bu ta, si di bu partidu, bu ta, bu ta reúne aquel ki ganha pa partidu ganha eleison. Mas, si Francisco ka entra na es eleison li, bo ki é Francisco, bu ka ten ki ba uni, porque bu, bu ka ten razon, bu ka ten, bu ka ten, mo ki N ta fla-u, Bu ka ten i, i, i é ka mutivu, bu ka ten i, i bu ka ten lijitimidadi di, di, di apoia PAICV ku Nuias, purki é propriamenti Nuias ki kóre ku, ki sa ta tenta kóre ku Francisco. Komu sistema tudu sta pa Francisco ka ser Prizidenti di paicv, Sistema tudu nomi sta konsienti. Sistema sta klaru, tudu kuza sta klaru. Ulisses Correia Silva tene sondajen. Francisco ta ganha Ulisses kualifikadu. Enton, kuze ki sa ta kontise? Gentis, nhos obi li. Domingos Andrade, gentis, militantis paicv, ka vale a pena nhos fika ta fla, vergonha, ta da-m pena di partidu, ta da-m. É ka kel-li. Anu nu ten ki uza razon. Li ka ten sentimental. Purki es es ka tene sentimentalidadi ku ku bo. Es ka tene sentimentalidadi ku povu. Pamodi nos ki é povu, nu sta más konsienti di kuzê ki nu debe faze di ki nhos ki é PAICV. Pamodi? Nhos sabe pamodi? Pamodi nhos sta déntu di lumi. Nhos kaza sa ta kema, nhos fidju sa ta ser violadu, nhos fidju sa dadu fómi, abo bu sa abuzada, abo bu ka sa dadu valor, bu ka sa ta obidu, dja bu tradu bu direitu, bu ka ten óra di deta, bu ka ten óra di labanta, bu ka ten nada, bu ka ten opinion, bu ka ten nada déntu di partidu, bu ka ten informason, bu ka ten reunion, bu ka ten ninhun dadus déntu di partidu i abo bu sta déntu di un barku, bo ka sabe, abo ki dia ku ta toma avion bu ka sabe na undi ki avion sta leba-u. Deus responde-m, Ka ten ningen ki ta bai aeroportu pa bai entra na un avion sen el sabe na undi ki avion sta leba-l. É sin ki PICV. PICV se un avion sen rota. Nton, kuzê ki ta kontise si Francisco ba un ileison interna ki e pirdi ku Nuias? Ah, dja kel nu ta fla sin. I no, si nu kre, si, si anos nu kre pa nu ten ki aseta i é konstitusional di i konstituison kabuverdianu i tanbe statutu nu ten ki rispeta ken ki ganha Bo ka ta ba fika kontinua ta apoia ken ki perde ma el ka sa ba konkore. Mas Francisco ka sta perde ku ileison. Es es kre ilimina ileison di PAICV ku Francisco. Es es kre un lider di PAICV na sekretaria ki é Julion ki é sekretariu jeral di PAICV. I es li sta klaru na vista di tudu algen. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, tudu militantis di PAICV, i Nuias Silva, Julião Correia Varela, Rui Semedo, são os arquitetores da destruição do PAICV. Sugunda-fera, Nu ta ten resposta, ó, se resposta ka pode sai mai, oji ô manhan, pois 72 óra ki da, sta kuazi 72 óra. 24 mais 24 traz 64, ten 3 dia, 3 dia di resposta di tribunal. En prinsípiu, en prinsípiu é kel-la ki ta fladu. Ma komu na Kabu Verdi es pode faze kuzê ki es ten di faze, Francisco é úniku ómi ki pode salva PAICV. Francisco é úniku ómi ki pudi ganha Ulisses Correia. Nuias ka sa ba konkore ku Ulisses Correia. Nuias sa ta faze un imajen purki dja el faze paktu ku Ulisses Correia na Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. E vota na Carla Santos pa prizidenti di Asenbleia di Munisípius di Kabu Verdi. Li é ka órgãus indipendenti. Nton, un algen sklaresidu, militantis di PICV, nhos, nhos ten ki ser más sklaresidu. Francisco oji ten un live, xa-m odja, pa ben sklarese, nhos para. Oji Francisco ten un live, para N poi óklus pa N lé, pa N faze publisidadi un bês. Oji Francisco ten un live pa PICV pa. Francisco sta li sin nhos odja li Francisco sta li sin ta konxe Cabo Verde para todos por um Cabo Verde txeu é pmo alguém alguém txan dexa li sin Cabo Verde para todos por um Cabo Verde para todos pronunciamos e pronunciamento público oficial sobre o adiamento das eleições compromisso com a verdade e respeito pela democracia vamos aos factos hoje 29 de marsu, 20 óra di Kabu Verdi, 20 óra di Kabu Verdi e ta da-u 17 óra di li, ki é 5 óra di Mérka, i e ta da-u 21 óra di Purtugal, e ta da-u 22 óra di Fransa, di Olanda, Luxenburgu, Suésia, Suísa, Dinamarka, Itália, Béljikas, i Francisco ta sta na live na Cabo Verde para Todos, na se pájina i na tudu plataforma pa tudu algen sta atentu pa nu konpartilha purki Francisco sta ta ben fala sobri es prublema ki sta ta dikori oji 5 ora di Merka, 8 ora di Cabo Verde, 7 ora di Portugal i 8 ora di 8 ora di Para, não, 8 hora não, para. É assim, é 5 horas de Cabo Verde, 8 horas de Portugal. E 21 óra di Nau, e 20 óra di Kabu Verdi, 21 óra di Purtugal e 22 e 22 óra di Fransa, Itália, Suésia, Suísa, Dinamarka, Inglatéra. E nton, kuzê ki N krê fla nhos li, ka ten nada melhor di ki nu ben obi Francisco ta pâpia. É ka na nha pájina, má N ta konpartilha-l na nha pájina. I N ta pidi pa tudu nhos fika atentu tanbê pa nhos konpartilha di nhos pájina. Si nhos entra nha pájina ki nhos atxa-l, nhos konpartilha na nhos pájina pa otu algen ten notifikason. Pa nu kria un redi di informason purki nos ki é ka PAICV, nos é Francisco 100 pur sentu. Ami é 2000 pur sentu. N sa fla nos é 100 pur sentu. Tudu kabuverdianu ki é ka di paicv é Francisco. Ki é ka di paicv, ki é ka di mpd é Francisco. 100 pur sentu di kabuverdianu ki é ka di ninhun partidu é Francisco. Nton nu konpartilha-l u másimu pusível. I militantis di paicv, 4 kintu di militanti di paicv é Francisco. Nton, nhos ten ki konpartilha-l u másimu pusível, purki Francisco sta ta ben fala di un kiston, di un prubléma ki sta nas na Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi, ki e foi levadu pa inpugnason ki el e ka pode ser kandidatu. Kual e pulítika ki Nuias Silva, Julion Correia Varela y y Rui Semedo sa ta faze é sklui é kóre ku Francisco di kandidatura dentru di paicv purki Francisco sta ganha. É só kel-li. Kual é razon? Razon di AIS di si Francisco ka konkore paicv dja móre. Si Francisco ka konkore es ileison li, é fin di PAICV. Purki nu ta ba ten un anu na parlamentu ku Janira, ku Kalikas komu diputadu dentu di PAICV na parlamentu. Nhos oe prigu ki ta ben ten. Abo Janira, tudu kes ekipa ki sta ku Francisco Carvalho ta pozisiona Francisco na parlamento komu diputadu es ka sa ta ba resebe orden di Rui Semedo ku keli ku keli purki es es ka rispeta nen partidu es es ka traze informason dentu di partidu es es ka pripara partidu pa ileison es es ka faze militantis ten melhores informason i ser protejidu pa kon ki partidu seja solidifikadu Es ka pripara ninhun. Para, dexa-m odja li. Kuzê ki algen manda-m gósi li? Nau, i N sta na live, mos. N sta na live, xa manda, pamodi algen sô ta manda mensajen. Gentis, ami, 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 ami afronta ku kanal própi. Ami N sta afrontadu. Pamodi sa txeu algen ta nha tras ta pidi-m koizas, para li, N manda-l. Asin el ta pode odja live, ok? Gentis, nton kuzê ki ta kontise? Nuias Silva, Julion Correia Varela, Rui Semedo dja poi Kabu Verdi na un instabilidadi di anarkia ideolójika du partidu du paicv. E panha, es panha un partidu, es panha militanti, es afeta-s na ses dia-a-dia, na ses manera di es relasiona ku konpanheru, na ses emoson. Es mexe ku sentimentu di família di paicv ki es kria un paicv kóntra própi ses irmon. Kuzê ki Nuias Silva, Julion Correia Varela i Rui Semedo faze? Es panha irmon, militantis, kamaradas torna na inimigu di konpanheru. Até gósi li, Nuias Silva, Julion Correia Varela, Rui Semedo é inimigu di Janira, é inimigu di Kalikas, é inimigu di Francisco, é inimigu di Carla Lima. Nton é di kúpula di la di riba pa baxu ti txiga na bazi. Komu Francisco tene bazi ki é 4 kintu, ki é, N ta fla-u, mais di, xa-m poi, uns 80 pur sentu di militantis ô más sta ku Francisco. Nton, kel ladu interu di Francisco sta ku kel ladu pikinoti di Nuias. Abo ki dia ku un kuartel di 100 mil i konbatenti ô militar ka ta ganha un, un kel otu kuartel di 1000 militar. Si nu odja proporson di militantis ki ta apoia Francisco, é pur isu ki es ka kre ileison, purki kel géra li ta rizolveba é ku ileison. É ka ku sekretaria. É li ki sta kiston. É substitui kódigu ileitural pa sekretaria i inpugnason di Francisco leba pa Tribunal Konstitusional. En vezis di es trabadja pa dimokrasia dentru di partidu pa ser ku transparênsia, aes es ben ta manipula desdi ses inísiu ki ami dja N odjaba ki kel arvu la ta produzi un frutu di disgrasia. Djentis, ami N odjaba kela, ami N papiaba kela, purki na Asosiason Nasional di Munisípius, Kel visi prizidenti di partidu di paicv vota kontra partidu ki el é visi prizidenti. Djentis, ami N ka persebi kel tantu i i morozidadi ki es tivi na na faze un inkéritu o pa es labanta un prusesu kontra Nuias, kontra Fábio, kontra i i sueku kontra Elisa purki es e militanti orgons reprezentativu di paicv es ka pudi vota kontra paicv a favor di partidu maior partidu di opozison ki e kontra paicv ki se opositor ki e mpd ki kria tuma praia kusta ki kustar nton kuze ki ta kontisi Es prubléma li di paicv gósi li dja txiga na frutu di disgrasia ki paicv sa ben kaba. Paicv ki ta fika ka paicv, kel paicv ki izistiba ta kaba. Si es tra Francisco di paicv pa ka konkore, Francisco ta disvenkula di paicv. N ten serteza Janira ta desvenkula di paicv. N ten serteza ki Kalikas ta desvenkula di paicv, porque es ka ten nada a ganhar ku paicv, porque Janira ta koredu ku el komu diputadu na prósimu guvernason. Nuias ta faze se própi ekipa. Kalikas tanbe ta koredu ku el komu diputadu di Asenbleia Nasional. E ta koredu ku el. Carla Lima, e ka so es nau. E ekipa interu ki sta ku Francisco tudu, purki el organizason di Nuias Silva, Rui Semedo, purki Nuias komu visi-prizidenti, e ta faze e ta disfaze tudu kel koza. Imajina el go prizidenti di paicv. Nton Nuias sta na se fin. Paicv sta na se fin. Anho nhos pensa, nu ta larga nhos ku nhos paicv. Fragilizadu sen nada, ta tomadu otu prekauson. Anhos, nhos sa ta atxa ki é fin di mundu di korida di Francisco pa ileison i ekipas ki ta ben surji. Anhos ta atxa ki povu sa ta ben entra na nhos dodisi. Nhos atxa ki militanti ki sa apoia Francisco sa ta ben entra na nhos jugada. Ka ten jugada mas. Djentis, onra ki na un partidu Dja bu leba kel lider ki é más influensiador di kel partidu, purki kel lider é ka Francisco ki kria se kabésa, ki kria Francisco é povu y militantis di paicv. Pur isu ki é dadu 20, más di 25 mil votu y é ganha pa más di 11 mil votus. Enton, Francisco ten se kapital pulítiku más grandi di ki mpd. É ka ku paicv. Anhos kre fika ku paicv, nhos ta fika ku nhos paicv. Si Konstituison, Tribunal Konstitusional disidi ki Francisco, purki sistema é forti, purki. É hora da nossa morte também de PAICV. Nuias, N ten serteza kuzê ki N sa ta fla nhos li. PAICV ka ta poi un diputadu na asenbleia. Se poi un, sta-l txeu. Nhos sabe prigu ki sa ta ben kóre na PAICV? Cristina Fontes, bu ta fika ku gana di fika diputada. Júlio Correia, Filu, tudu nhos, nhos ta fika ku gana, pamodi ka ten spasu. Bon, é Nunes, si el ki é prizidenti, é un algen ki ta bai. Rui Semedo, nhos pode skese. Julião, bu pode ba bua di rotxa, bu ta fika bu ta fika go ku un partidu sen militanti, sen kota, un partidu fraku, un partidu sen kontrolu, un partidu dizorganizadu, un partidu go PSV ta ben kobadu. Edi, N sa fla nhos, ami N odja futuru, djenti, ami N fla nhos ki ami N ta vive na futuru. Ami Deus da-m puder. Óras ki N ta fala ku nhos si, N ta fala nhos ku tudu konvikson. Nhos ta atxa kuma é brinkadera? Djenti, N pode, N pode brinka un dia, ma mi, nha live sénpri é si. Nhos ta atxa ki é normal? Agora nhos odja li, PAICV ta ben fika un partidu pior di ki u CID. Sainda di Francisco, di Janira, di Calicas, di Carla, di tudu kel bazi di militanti. Pô, nu ta ben faze un kanpanha kontra un kanpanha kontra kel PAICB li. Kel PAICB li é ka PAICB. Nu ta dexa klaru pa nu pa tudu mundu intende, tudu algen ki ten raiba di PAICB, agó ki é raiba di PAICB. Agó nu ta bai gó ku raiba, mas sen da tiru sen faze nada no. Raiva ker dizer tudu algen ta da un karton brumedju pa kel PAICV li. Tudu militanti ki sta ku Francisco ten ki da un karton brumedju pa es PAICV li. Nuia Silva ka pode sa faze ninhun imajen mas pamodi é un prigu pa nason di Cabo Verde. Rui Semedo, Julião Correia Varela também não pode ter nenhuma posição porque eles destruíram o maior partido de Cabo Verde. A mim já odjal, a mim sa viver nesse momento li. Nhos obi muito importante. N flaba nhos di suspensão. N flaba nhos pa tomar medida ku Associação Nacional de Municípios. Txeu kuzas ki N ta fla nhos é ka mi ki ta pensa não. É Spiritu Santu ki ta konduzi-m. Agora, komu na un povu inkredulu, komu nhos ka ta kridita na Spiritu Santu, nhos ka ta kridita na puder spiritual, nhos ka ta kridita na nada, ô é un konpleksu, ô olha ki sta da pa inpurtanti, olha ki sta papia keli. Ami ka sta interesan kuzê ku sta papia. Ami ka sta interesan kuzê ku sta, kual é bu opinion. Ami N sabe, purki N ten konvikson ki es PAICV li sa ta ben paga presu ku Ta ben kume pon ki diabu masa. I es PAICV li, ki ta fika ku nuia si Francisco suspendedu, ningen ka ta ba vota pa ta ba vota so algen ki é di nuia. Nhos ta fika nhos ku nhos. I ta fazedu un abaixu asinadu, un kanpanha masiva, desvinkulason di tudu militanti ki ta apoia Francisco. Gentis, nhos obi un koza li. É prisizu konbati korupson kon a verdadi. Kel-li, si abo é kabralista, bu ten ki ten es puder. Devemos ter a verdade na ponta di nos boka. Xa-m da nhos soluson pa nhos ve. Na nha trabadju, es txoma-m pa N ba xinta ku kabesons pamodi uns kuzas ki N ka kre papia. Es faze-m pergunta pa es odja modi ki N ta responde. Gentis, peranti un prubléma, uza verdadi. Uza verdadi en tudu sentidu, ma sa fla peranti un prubléma, ka bu skonde verdadi pamodi prubléma ta rezolve. Ka ta rezolve nau. Kantu N bai es faze-m un, un purgunta. Kel un purgunta muda tudu kel reunion, tudu kel enkontru. Nhos sabe? Es faze-m un purgunta, pan, N fla sin, di faktu é kel-li, é kel-li, é kel-li, é kel-li, é kel-la. Es panha nha dadus, es mostra-m, es fla sin, tudu kel ki bu fla li é kel-li. Es konsidera-m komu un ómi onéstu. Un ómi onéstu é un virtude. Ami N ka meste pa bo bu fla-m ami é grandi algen ô mi é un algen inpurtanti ô bu ta kridita. Nau, mi N ka meste kel-la nau. Mi N sabe kenha ki mi é, N sabe kuzê ki N ta faze pa ben di mi i dus otus. N ka ta avalua, avalia nha kabésa ku opinion di otu algen. Pur isu ki militantis di paicv, nes mumentu li, é ka paicv ki ta difini-u komu un ser umanu, é ka paicv ki ta ditermina-u komu un ser vivu, ô komu un kabuverdianu, ô komu un algen ki ten amor a Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi paicv ta dipende di bo. É ka bo ki ta dipende di paicv. Paicv ta dipende di bu militánsia, di bu partisipason, di bu votu, di bu kanpanha ku ta faze, di bu kotas ku ta paga, tudu. Paicv ka ta alimenta bu fidju na kama, na kaza, medikamentu. Paicv ka ta faze nada pa bo. Bu ten amor a paicv, mo mi N ten amor a Benfika, amor a u ki for, é sinplismenti é un konekson. Ma kuandu e sa ta afeta-u, Kuandu es sa fazeu mal na bu vida pesoal, na bu vida emosional, na bu vida sentimental, na bu vida espiritual, es sa ta kaba ku bo. Bu sa ta oia kuruptus i bandidus ta toma partidu. Bu sa ta odja partidu ta bai pa un kaminhu ki abo, abo ta entra na un avion stragadu pa bua Kabu Verdi. Ta fladu si, kel avion la sta stragadu, toma un a Kabu Verdi di grasa, bu ta bai? Sa pilotu, sa tudu koisa, ku ses paraquedas, tudu koisa. Ta fla si, toma kel avion li, nu ta pagau bilheti, pasajen pa, bu ka meste paga bilheti, nu ta dau hotel, kumida, mas 1000 kontu na Kabu Verdi ta sperau. Avion sta stragadu. Es fla si, avion gosi sta ku prublema, nu ka se si ta txiga Kabu Verdi, bu ta bai? Nen si es flau 1 bilhon di dola bu ka ta bai. É sin ki PHCV sta. Bu ka pode sta na un partidu ki ka ta levau pa prugrésu. Bu ka pode sta na un partidu ki ka ta koaduna ku bu ideolojia. Abo, pa bu suporta PAICV, PAICV ten ki da-u algu. Kel algu é algu spiritual, konfiansa, ideolojia, konportamentu, kel union di militantis, tezis ki nhos ta difende, manera ki nhos ta prospera, vizon du partidu, Kabu Verdi, kual é soluson ki PAICV tene, kual é trabadjus orgonograma, modi ki PAICV ten ki ten transparênsia. Abo te, abo pa ser di un partidu é ka pamodi kor verdi, amarelu, burmedju, strela negra, keli kela PAICV nau, é ka keli nau. Nhos ten ki ta abri menti pa nhos persebe. Abo é PAICV porque PAICV ta dau algu ki ta prenxeu ki ninhun partidu na Kabu Verdi ka ta prenxeu. Mas kuandu PAICV ka sa ta dau, purki líderes di PAICV sa ta trazeu un venenu, es sa ta pou kontra bus prinsípiu, es sa ta pou kontra bu saúdi ku prubléma, es sa ta distrui bu vontadi, bu direitus, bu diveris i bu puder di lejli, di bu vota, bu ka ta fika PAICV. Pamodi kel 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 sekretaria di PAICV e da un golpi di sta un golpi a PAICV. Anho nho sa ta vive na un país ki é PAICV ki e dadu golpi di stadu a forsa. Abo bu ta sta na un partidu bo ki ta apoia Francisco. Francisco é liberdadi. Francisco é union. Francisco é alternativa. Francisco é mudansa. Francisco é speransa. Francisco é un amigu. Francisco é un lus. Francisco sta la pa difende bus direitus. Francisco sta la pa ileva-u. Francisco sta la pa enkaminha PICV pa legislativa, pa ganha legislativa, sondajen da-l. Francisco é futuru primeiro-ministru. Francisco ten un guvernu ki sa ta ba faze un guvernu, novu guvernu, ku novu rostu. Francisco sa ta ba kria un orgonograma na PICV na undi ki bo ki é militanti bu pode ser delegadu, bu pode ser mandatáriu, bu pode ser diputadu, bu pode ser. É un novu PICV. Francisco é mudansa. Nton, abo bu ta sta ku Francisco é pamodi Francisco ta da-u kel ki kel otu ka ta da-u. Agora, non pamodi es kóre ku Francisco, abo kel otu ka, el ka sa ta ba da-u kel, kel ki bu, bu dignidadi. Francisco é bu dignidadi porque nhos ten o mesmu Ideolojia, manera di pensa, di sonhu, di speransa, di trabadju, di transparênsia, di umildadi, di di morabeza, di kabuverdidadi, nasionalidadi. Francisco é úniku pulítiku ki ta torna Kabu Verdi nasional. Nunka pareseu un pulítiku en Kabu Verdi. ki apusta na nasionalista i tanbe na patriotismu. Francisco é kel omi. Francisco é kel omi ki ta faze-u xinti un Kabu Verdi di Cabral, un Kabu Verdi do futuru, un PAICV, un PAICV dentru di kumunidadi. Kel PAICV di Francisco é ka kel di Nuias, é ka kel di Rui Semedo ki 4 anu nunka es ben vizita kumunidadi na Merka, nunka es tevi un trabadju na kumunidadi di PAICV duranti 4 anu di mandatu. JPI kaba, kel koiza das mulheres sta na txon. Nuias abandona visi presidenti, ba mora na Fogo, na presidenti di Kâmara. Partidu distrutura e partidu ben pa un pa, ganha 15 Kâmara ku géra go na ileison interna. Ka preparadu partidu, partidu pa ileison interna, ka preparadu militanti, ka preparadu na ka fazedu un trabadju di kaza. Anho nhos sta toa, militantis di PICV, nhos sta moda un buru ku kabalu na txada sen kontrolu ku kel direson di PICV. Nhos diskulpa-m, é un metáfora ki N uza. N ta torna ripiti, pamodi N sabe ki kel-li ta panha nhos beju. Militantis di PICV, Anhos é un kabalu, un buru, un kabra brabu na txada ki ka ten kural, ka ten pastor, ka ten nada di bai, metaforikamenti. Nhos sabe pamodi? Pamodi dja nhos disidi, nhos ka sa ta rekonhese PAICV komu nhos partidu, nhos ka sa rekonhese nhos pastor, nhos lider, nhos ka tene lider. Militantis di PAICV, ses lider é Francisco, Francisco gosi kre ilimina. Abo ora ki bu ilimina lider, nhos intende un koza militantis di PICVD, ora ki es iliminau bu lider, es iliminau, es ilimina bu voz, es ilimina bu vida, bu pensar, bu vontadi, bu inerjia, bu kapasidadi. Abo ora ki es ilimina Francisco, si es konsigi Ilimina Francisco di ser kandidatu di PAICV. É bo ki es ilimina, é ka Francisco pamodi es es ka sa nporta. Julião Correia Varela, Nuias Silva e Rui Semedo es ka sa nporta ku PAICV, es ka sa nporta ku nhos. Es sta na un mison, kel mison é di Ulisses, kel mison di Zé Maria Neves. É mison di kes prizidenti y prizidenti, primeru-ministru ki é partidu di opozison ki ka kre sai di puder. Automatikamenti tanben es ta influensia pa kel kupla di PSDB ka kre sai di puder. Enton, úniku manera pa bu tra pa bu tra Nuias, Julion y Rui Semedo é via ileison. Se ka pa via di ileison, ka ten otu manera di bu tras pamodi es ki tene dumíniu di tudu, es es ta pasa riba di statutu, es es ka es é ditador. Enton, i tanben Ulisses Correia Silva e ka ten komu na legislativa pa el faze sima kontise dentru di paicv. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe ki Ulisses ka ten komu manipula purki é órgon indipendenti ki é risponsável di ileison legislativa. Na PAICV, é órgon internu di PAICV. Nton nu odja un diferensa li. Kel trabadju ki ta fazedu na legislativa é kne ki ta faze-l, ki é Konselhu Nasional Ileitural. Na PAICV ka ten kne, ten Konselhu ki é Sekretaria di PAICV, ki é Julião Correia Silva ta sta, e kel órgãos ki ta ba lidera ileison ileitural, kaderneta, ten tudu, ka ten kne. Nton kuzê ki ta kontise? Nton kuzê ki ta kontise? Muitu inpurtanti li, algen sa ta manda mensajen pa es pode resebe. Dja nhos diskulpa-m pamodi txeu algen sta manda mensajen pa es pode resebe vídiu. Nton, kuzê ki ta kontise? Es ileison déntu di PAICV é ka ta izisti si Francisco ka konkorda. Djentis, N sta sertu ô N sta eradu? Kenha ki ta fla N sta sertu nhos da dedu pa altura. N kre oia nhos tudu li. Ileison déntu di PAICV sen Francisco é ka ileison di PAICV. É ileison di sekretáriu, é ileison di Rui Semedo, é ileison di Nuias. É ka ileison di PAICV. Djentis, nhos fla-m si N sta sertu ô N sta eradu. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. N kre oia nhos tudu li. Nton, kuzê ki sta, kuzê ki sta en jogu li? Ki sta en jogu li é puder di sekretaria. Es es kre faze ileison. Sen ileison, ki é sekretaria ki ta disidi kenha ki ta ser prizidenti di paicv. Nton, paicv dja pasa asima di statutu. Enton, Nuia Silva é inimigu di Nuia Silva, Julião Correia, Correia Varela i Rui Semedo é inimigu di tudu militantis di paicv ki sta ku Francisco. Tudu militanti ki sta ku Francisco, nhos maior inimigu ki nhos ten é ka Ulisses, é ka Zé Maria Neves, é Nuias, Julião i Rui Semedo. Nhos sabe pamodi? Pamodi é es ki é diretivus di PAICV. I kel Jorge Lopes, el é foi konduzidu a mete es prosesu a i Tribunal Konstitusional, purki é dadu konfiansa di informason Tudu dadus rui. Pamodi ki Julion ka leba nhos? Es é ton kovardi, es é ton kovardi. Mais uma vez, purke ki o Julion i Nuias ou u ki for prisizu, Rui Semedo non, si prisi, pamodi ki presidenti ka leba-l? O Julion ki é sekretáriu jeral di PICV ka ba pa konselhu, pa ka ba pa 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 tribunal konstitusional? Pamodi ki ka leba prosesu si prosesu sta tudu na se mon? Pamodi ki es ta ba rekóre un algen pa es fika skondidu pamodi ka es? Nton tudu kel-li é un jogu. É un jogu di, di malandrajen. É un jogu ki é ka apropriável. É un, é un trabadju di mentira. É un trabadju di manipulason. Purkê ki Julião Correia Silva ka prosesa impugnason di Francisco na Tribunal Konstitusional. Purke ke ka faze kela si el é Sekretáriu Jeral? Abo kuandu ten fraude na un organizason é kel prizidenti di Sekretáriu Jeral ki ta faze papel di porta-voz. Gentis, N ka sabe si nhos sabe mo ki orgonograma ta funsiona. PICV sta ton dizorganizadu ki es ba rikore a Jorge, Jorge Lopes, ki san ke txoma, pa ba mete un prusesu na konselhu, na tribunal konstitusional pa inpugna Francisco. Abo sabendu ki ten kontrolu di sikretaria e sikritáriu jeral. Julion ka tinha tudu dukumentu na mon, tudu dukumentu ka sta na se mon. I u ki é inkrível, nhos odja kuzê ki kontise. I kel prizidenti di prizidenti ô responsável di konselhu jurídika di PAICV, prizidenti di konselhu jurídika di PAICV, podu en kiston ki Julion Correia Varela, ki é sekretáriu-jeral, fla, Será ki kandidatura di Francisco ka ten falsindadi, fraude? Nton, tudu kel trabadju fetu ki sa ta kontise é dentu di sekretaria ku Nunes, ku Julion i ku Rui Semedo. Purkê? Purkê es krê fika na puder pa es benefisia Ulisses i José Maria Neves. Gentis, kel-li sta klaru tudu algen, má abo, maior puder di PAICV, PAICV é ka elite, PAICV é bazi. Kel 4 kintu di militantis di PAICV e ten ki desvinkula total. Si Francisco koredu kel pa ka ser kandidatu, Signifika ke nhos nhos koredu kel pa nhos ka vota na nhos kandidatu. Si Francisco desvenkula di paicv, anhos nhos ten ki desvenkula di paicv, porque é Francisco ki é lider. Abo é na undi ki bu lider ta bai, é na undi ki bu ta bai. Abo kuandu bu ten un avion, é pilotu, pilotu ta la, é pilotu ki ta disidi na undi ki ta leba avion. Si kre tene kel projetu di, di voo, si da-l na kabesa pa el ba otu rota, el ta bai. Pamodi tudu algen, pasajeru ka sa briga kel dentru di avion. Pamodi el ki sa ta, el ki sa ta leba. É komandanti, lider é kel-li. Un lider, kuzê ki é sentidu di lider? Ami N sta poi lánpida pa nhos ten valorizason, pa nhos konprende na undi nhos sta. Nhos sta na un barku sen lemu, sen kapiton, purki kel kapiton é disgrasa des barku. Nhos odja kuzê ki ta kontise. Abo, óras ki bu skodje un líder, kuzê ki bu ta leba-u a skodje un líder? Óras ki bu skodje un líder, é pamodi bu da konfiansa na bu skolha, na bu pensar, na bu ideias, na tudu kuza ki bu ta disidi, bu ta abstén, bu ta poi na se mon. É modi óras ki bu entra na un karu, Bu ka sa ta mostra kondutor pamodi debe silera, debe reduzi, debe entra pa li, debe faze kel-li. Bo é bu kondutor ki ta leba-u, pamodi bu ta da-l konfiansa. Óras ki bu entra na un avion, bu ka sa ta. manda na pilotu. Abo ta xinta, bu ka ta da un piu. Bu ta ba kuartu banhu, bu ta kume, se 7 óra di viaji, abo é 7 óra dentru di kel avion. Abo bu sta na mon di algen, un líder. Óra ki bu skodje un líder, ka ten dos líder. Abo óra ki bu skodje un líder, bu ka, abo, entri dos algen pa bu skodje, kel algen li bu skodje di un líder, Aí el é bu líder, a não ser se ba pa ileison e perde, porque tem um estatuto e tem constituição e tem democracia, tem ética, tem moral. Perante um eleição é um acordo que abo dja bu aceta ki bu ta bai, kel ki ganha é kel ki ta sigui pa frente, mas kantu Isaías e Carla Clara Marques ganhaba e ganhaba sueco ki ta apoiaba Fábio e Nunes ki ta apoiaba Fábio dentro di paicv, es ka respeta direitu konstitusional di paicv ki dimokrasia ta fla ora ki kenha ki ganha kel ki perde ta djunta kel ki ganha pa representa partidu ô organizason ô país. Nton é sima Ulisses ganha nton Janira ten ki aseta. Ago kuze ki ta faze Nunes nton ten un Nunes ten un tradison. di dizobedese statutu di paicv. Purki el apoiá Fábio dentru di ileison interna y Izaías y Clara Marques ganhaba, ki di ladu di Francisco el rebelia kontra paicv, ma el é visi-prizidenti di paicv, el ba djunta ku Carla Santos di mpd, irmon di primeru irmon di ministru das komunidadis y da kultura, y mulher di ministru di un koisa di, di família integrada, un koisa ki, ki, ki Elísio Freire, e ba djunta ku famílias di mpd, ku Fábio, ku Sueco, kes moku pa se konkore tra kontra se partidu ki el sa ta konkore pa prizidenti. Txentes, kel-li é anti, kel-li é lójika na tautolojia. Kuzê ki signifika tautolojia? Tautolojia, tautolojia é un lójika, é un verdadi ki ka pode fadja. Si tudu kúpula di PAICV atualmenti é koruptu, si Alex é di kúpula, logu Alex é koruptu. Si tudu u gatu é pretu, Alex é un gatu, logu Alex é pretu. Nton, é kel-li ki é tautolojia. É un faktus real ki ka ta pode fadja. É un lójika ki ka ten alternativa pa ten akresentason, ki é o prinsípiu. Enton, militantis di paicv, nhos debe, nes mumentu li, difende nhos líder. Militantis di paicv, Nhos debe difende nhos líder. Nhos sabe pamodi? Pamodi nos ki é ka militanti, nos nu ka ten nada ku kel ileison la. Nu ten sin, é pasivu ô indiretu, pamodi nu ka ta vota. Nton, anos, anos é Francisco 100 pur sentu. Nos ki é ka militanti, nos é Francisco ti móre. Porque nos na Francisco e nu é transformason. Agora, nhos ki é militante, como voto sta na nhos mão, se es corre ku Francisco, es corre ku nhos. Nhos, nhos tem ki difende nhos líder. Sima na Guiné, na Moçambique, ki e Venâncio Mondlane, pa mais es tenta manipula coisa, povo é Venâncio que kre. Si abo é militante, abo é povo, pa bo é ka di elite. Si abo é di base, abo é povo. Abo só ki abo é militante di PAICV, quer dizer, ma abo sa ta tradu bu direitu di militante di PAICV. Abo bu sa ta kortadu bu direitu di militante di PAICV. Abo bu sa ta ignoradu di bu votu, di bu skolha, di bu opinion di militante di PAICV. Abo bu ka sa ta ser PAICV porque PAICV ka izisti. Nton bu ka ten direitu, bu ka ten liberdadi, bu ka ten skolha, bu ka ten stabilidadi, bu ka ten opinion, bu ka ten nada na PAICV porque bu lider, bu entrega tudu bu konfiansa a Francisco Carvalho. Nes mumentu li tudu mundu debe obi ku Francisco Carvalho, ku ekipa di Francisco Carvalho. É ka ku da opinion a toa nau. Nes mumentu li, nes live ki ten oji, ki é 20 horas de Cabo Verde, 17 hora de América, 21 hora de Portugal e 22 hora de França, de Holanda, de Suíça, de Suécia e de Dinamarca, é um momento crucial. I tanbe N sa ta manda es avizu li pa Francisco, N ta spera ki el ta odja nha live, N ta spera ki es ta da-l konsedju ki el ta obi. N ta si N ta txoma-l pa N papia ku el. El ten ki pensa ben kuzê ki el sta ben papia. Francisco ten ki sabe ben kuzê ki el sta ta ben papia. É ka só sabe kuzê ki é ben kuzê ki el sta ben papia, nau. Di u ki é u inpurtanti i prioritáriu, purki povu di Kabu Verdi sta ku bo. Abo Francisco é ka Francisco más. Francisco é ka presidenti di Kanbra más. Francisco é ka pulítiku más. Francisco é un líder, é un pilotu di es konduson di tudu kes militanti, é un pastor di tudu ovelhas ki sta ku el. Francisco nes mumentu li é omi más altu ki dja txiga na Kabu Verdi en toda stória di Kabu Verdi, purki Cabral é ka Kabu Verdi, Cabral é di Guiné. E studa na Kabu Verdi. Ma Francisco, komu un kabuverdianu, Francisco sa ta difende interesi di kabuverdianu, di tudu i todos i para todos. Nton, nos tudu ki sta ku Francisco é úniku líder konfiável i viável pa nu pode sigi ses pasus. Nu ka pode ten otu opinion, nu ka pode ten otu líder, nu ka pode ten otu alternativa purki ka ten alternativa, é un autostrada. Bu entra na kel direson li, é un linha, ka ten, bu ka ta da pa re na autostrada, bu ka ta entra kurva na autostrada, pamodi kel autostrada é un perkursu. Nton, kuzê ki ta kontise nes mumentu é pa tudu militanti sta priparadu. Ku Francisco nu ta bai lonji, porque Francisco tene un ekipa kapasitadu. Francisco tene jurista djuntu ku el. Francisco tene diputadus djuntu ku el, presidenti di kumison di PICV Sul, ki é Kaligas. Francisco tene pesoas ki ki nu ka ten ki pensa, nu ka meste abriga ku algen ki ta apoia Nuias, nu ka meste ba da taku ku kes. Dja nu identifika nos adversáriu, dja nu identifika nos inimigu, dja nu identifika venenus, dja nu identifika distruidor, dja nu identifika spions. Gósi ka ten nada, gósi tudu algen dja kuza fika klaru. Julion Correia Varela, Nuias Silva e o Rui Semedo é o maior destruidor da história do PICB. É kel-li ki nhos ten ki poi na kabésa, porque não há mais caminho a seguir se ka com o Francisco Carvalho. Por isso ki N ta garanti nhos ki Francisco Carvalho é kel líder ideal para tudo e para todos. Ka ten outro. Ka ten promesas, ka ten fala bunitu, ka ten sta na presidenti di PICV, ten alternativa. N ka kre papia di alternativa porque pamodi ami N ta oia futuru. Djentis, ami N ta oia futuru. Kantu Martin Luther King faze se últimu diskursu ki es mata-l, el fla si, When you will be there, maybe I will not be there, but I have been there in the top of the mountain. I see it, the freedom of the people. Kuzê ki Martin Luther King fla? El fla antis ki el fla sin, Pode ser ki óra ki nhos ben subi la na topi di kel montanha, ami N pode ka sta djuntu ku nhos. Mas ami dja N txiga topi di montanha antis di nhos, dja N odja liberdadi ta ben. Kabral, Omésmu u ki kontise ku Kabral. Kantu Cabral fla sin, Sempre devemos usar a verdade na ponta da nossa boca. Devemos ter a palavra verdade sempre para dizer a verdade. Kuzê ki Cabral fla-u? Cabral fla-u ki ael dja el odja indipendênsia, dja el odja kuma sa ta txiga. Nton, Cabral matadu antis, un anu antis di indipendênsia, 73, kuazi un anu i tal. Antis di indipendênsia. Cabral dja viveba indipendênsia antis di Pedro Pires, di Aristides Pereira, purki e xinti-l. Ami, N sa ta vive Francisco Primeiro-Ministro. Anhos, nhos sa ta luta pa Francisco konkore. Nu sta, si bu odja dimensão, ami. N sabe, dja N odja, dja N repara-l, dja N konklui, dja N sta la, Francisco Primeiro Ministro di Cabo Verde. Anhos ki é militantis di paicv, kuzê ki nhos debe faze? É abrasa Francisco. Nhos ta abrasa Luís, nhos ta abrasa Julião, nhos ta abrasa Rui Semedo, nhos ta abrasa Ulisses, nhos ta abrasa Zé Maria Neves, nada ka ta muda. E abo bu ta piora, e abo bu ta desvaloriza. E paicv ka existe, porque ideologia de partido cambia. Cambiaram la política del política, la política do, do paicv. Cambiaram todos os sistemas, todos os sistemas foram destruídos. Nton, kuzê ki nu ta odja? Gósi li é momentu di andiamus pra frenti. Kel-li ki é inportanti. Sénpri en frenti. Mudansa é dislokason. Mudansa é transformason. Mudansa é u novu, é u é u é lus. Mudansa é para todos. Mudansa é brilhu. Mudansa é novidadi. Mudansa é ka u mesmu. Não é monotonia, não é o estado de conforto, comfort zone, que é zona de conforto. Quer dizer, bu ta nase pobre, bu ta kria pobre, bu ta pari pobre, bu ta more pobre. É ka si não. Mudança é transformação, que é luta das forças contrárias, que ta faze kel dialétika, kel transformason. I Francisco é kel o simenti da embrion da xigada da dimokrasia na povu di Kabu Verdi. Nunhun pulítiku atualmenti ka ta konsigi kipara o konpara o sta au nível di u ki Francisco sta na povu di Kabu Verdi. Francisco ka inpõe, Francisco ka kunpra, Francisco ka publisita, Francisco povu é sai di povu pa el, é ka di el pa povu. Nton nes mumentu li militantis di paicv nunka paicv nen ku Janira purki nhos obi nhos obi storial di paicv es mata Aristide Lima se kapital pulítiku dentu di paicv, ki é José Maria Neves, un prigozu. José Maria Neves mata Aristide Lima, nos tudu, ami N txora, ami N txora, N sta rapasinhu, novu, N sta novu, N txora pamodi duen, duen pamodi Aristide Lima era un prizidenti ideal pa Kabu Verdi. José Maria Neves betray paicv. É betray, é trai paicv. É trai povu di Kabu Verdi. Fonseca ganha. Dispos Janira ganha Cristina Fontes ki foi un vergonha. Un ministra pirdi ku minia. Cristina Fontes é un vergonha di pulitiku di Kabu Verdi. É un fracasada porque Janira ganhal di un manera strondosa ki nen segunda volta ka ta bai. Filu konsigi 40 pur sentu. Nton, es torna bai el ku Filu, Janira ganha-l. Kuzê ki es faze? Janira en plenu prugreson di vitória, es mata Janira. Es mata Janira ku dôs tiru. Primeru ileison, Ulisses ganha. Ki es, es ba faze kanpanha, Julion, Tudu es, tudu kel ekipa ki nu sa ta oja gosi li, tudu staba pur ditras di distruison di Janira purki es ka staba kontenti PAICV na mon di Janira. I u ki Janira kumete é poi Nunes se visi-prizidenti. E poi, ker dizer, en ves se e uza Julion, e poi tudu kes djentis ses inimigu djuntu ku el. Ma tinha kel Cristina Fontes, Filu ke kore kel tudu, ker dizer, ouvi influensias dentru di PAICV Na kanpanha na undi ki na fogu e pirdi na é un prublema é un prublema gravizisimu na fogu paicv pirdi pa mil i tal votu ki dia ki fogu paicv ta pirdeba pamodi nuias ka fazi kanpanha la na Fogu kantu Janira sta na puder. Kel-li ta bai pa Janira pa Janira sabe. Bon, mi N ten txeu informason. Nuias kontribui pa derota di PAICV na Fogu ku Janira Ofa na Madi. E ka faze ninhun trabadju di kaza ki Fogu é so PAICV. Ulisses ganha na Fogu, Janira. N ka meste ba kes otus ilha ki na diáspora, na tudu koisa. Kuzê ki ta kontise? Nhos é kuzê ki kontise li. Enton. I es es djunta es rebenta ku Janira. Janira torna mete otu rekursu. Janira ba sugunda ileison, restrutura partidu, traze partidu pa sugunda ileison lejislativa. Kel omesma ikipa faze Janira pior. Es kria grupus di riflekson ki es tinha, es djunta tudu kel ki sa ta briga ku Francisco li é kel ki briga ku Aristide Limas, é kel ki briga ku Janira pa 2 bes pa distrui, nton Francisco dja es ben ku Francisco, mas so ki gosi li Francisco tene povu e teknolojia ten, Francisco ten voz di povu. Francisco ten nhos. Nhos ten asesu a informason. Oji ten live di Francisco 20 ora di Portu di Cabo Verde, 21 ora di Portugal, 22 ora di França, di Holanda, di Suécia, di Suíça, di Dinamarca, di Itália, di Espanha, di di Luxemburgo e também di Merca é 5 ora di tardi. Pa tudu algen sta na kel live pa pode asisti. Kenha ki ki ora ki da 5 ora, nhos pode ben nha página pa N ta konpartilha-l na nha página. Live é na na, na plataforma di Francisco e se kuza. E N ta fika extremamente kontenti porque es luta li é ka, é ka, é ka pa faze voz di povu más grandi, nau. Es luta li é pa kel kriansa ten asesu a idukason, a kumida, a saúdi, pa ten transporti, pa ten seguransa, pa Kabu Verdi transforma. Nton nu ten ki abrasa es entrevista di Francisco li total, porque o que está em cima é Cabo Verde, é ka Alex, é ka Francisco, é ka bo, é tudo e todos, tudo alguém pa ka perde live, 5 hora di Merka, 20 8 hora di Cabo Verde, 7 e 9 hora di di Portugal e 10 hora di noite di França, Holanda, Suécia, Suíça, Dinamarca, Itália, Espanha, Luxemburgo, Noruega, Tudu nhos, nhos sabe pamodi? Pamodi Francisco sta na Tribunal Konstitusional pa ser ku un prusesu pa Jorge Lopes impugnandu através di Julião Correia Varela, Nuias Silva e Rui Semedo, eles não querem o Francisco Carvalho na corrida à eleição interna presidencial do PAICV. É simplesmente isso. E disizon di PAICV agora ka sa dipende di votu, e sa dipende di sekretaria. Nton N ta kridita ki nhos tudu entende live ki Nuias Silva, Julion Correia Varela e Rui Semedo es ki é distruidor di PAICV. Militantis ki ta apoia Francisco Carvalho, nhos prepara nhos muxila, nhos prepara nhos tenda, purki Francisco é kel lider ki sa ta ben leba-nu pa tera prumitida. Kantu Moisés bai pa Ijiptu, ba tra povu di Israel di skravidon duranti sentenas di anu, Ningen ka kridita ki Muizés éra kapás, purkê el ta ba lutaba kóntra un inpériu ki éra Faraó ki ta lideraba. Mas, ku puder di Deus, nos tudu ki sta apoia Francisco, nu sta ta apoia Francisco ku amor, ku verdadi, ku onestidadi, purkê u-ki Francisco ta retribuí-nu, ka ten un ómi, N ka sta fla pulítiku nau, ka ten un ómi na Kabu Verdi, nen bu mai, nen bu pai, purki bu mai ku bu pai é sô kel ki e ta da-u déntu di kaza. Francisco sa ta da pa kel duenti ki sta na kama, ki é bu subrinhu, bu primu, di kes jovens ki sta na droga, na violensia, na pobreza, na mizeria, na kes taksistas, na iasi, na rabidanti, na tudu Kabu Verdi, na viajens, na, na, na skola ki bu fidju ta pode txiga universidadi. Francisco ta dau kel ki bu mai ku bu pai ka pode dau porque óra ki ta flau, óra ki ten un dizenvolvimentu paralelu é totalmente ku ki un idukason di un mai ku pai dentru di kaza porque é un obrigason un mai ku pai kuida di ses fidju mas pa un mai ku pai kuida di un se fidju ben e ten ki ten un governu ki ta kria kondisons. Pa família ten melhores kondisons di iduka ses fidju. Nton Francisco sta sima di famílias i kazas di Kabu Verdi, di futurus di Kabu Verdi. Francisco ta kria kondisons ki nason kabuverdiana ta pode tra benefísiu di Kabu Verdi. É pur isu ki N ta fla nhos, un só líder ki izisti é Francisco Carvalho. I tanbê un só ekipa ki izisti é ekipa ki sa ta trabadja liderada pa pa Janir Ofre Lamada, Kalikas, Carla Carla Santos i otrus ki N ka pode fla ses nomi pamodi es é un monti, asin, ô ki N ka N ka ta konsigi fla ses nomi. É es ki sta ku Francisco, é kel barku la, é kes tripulantis la ki sa ta leba-nu pa distinu, pa téra prometida. Ka ten alternativa. Si es kóre ku Francisco di konkóre pa prizidénsia di paicv, purki tudu é pusível, purki sta na Supremu Tribunal, nau, sta na Tribunal Konstitusional. Enton, isu ta dimostra ki Francisco Carvalho é un kravu na karkanhada di sistema di Kabu Verdi. Si nu kre muda sistema é ku Francisco. Nton, si es kore ku Francisco, tudu militanti ki ta apoia Francisco interu, nu ta ben faze un kanpanha interu pa disvinkula, é ka só pa fika na PSB, ka ten pagada kota mas. Agora, nu ta ben, nu ta ben obi orientason ki Francisco ta ben danu. Pa mi, N ka sabe da nhos orientason. Porque Francisco ki é kabesa, ki é pastor, ki é líder, ki é kondutor pa Téra Prometida. É Francisco ki ta kaminha-nu. Nton, nu ten ki sta djuntu. Agora, djuntu ku povu, pamodi povu é más txeu di ki militanti. Nton nhos ten tudu apoiu, tudu militanti. Nhos pode ben txora, nhos sufri djuntu ku nos, pamodi nos ki é povu, ki é ka militanti, nu ta brasa nhos, nu ta kolhe nhos, pamodi nos é un família. Purki bu ser rejeitadu pa bu kel kupla di partidu ki sta mata-u bu alma, bu spiritu. E ka sa inporta ku bo. Nton anos ki é ka di partidu ki ta apoia Francisco, nu ta abrasa-u. Ten soluson. Ma mi N ka sa ben fala inda mas purki ami N ta odja futuru. Pur is ki N kre foi e foi diskualifikadu? Nau. Júlio da Costa inda ka foi diskualifikadu. Nu ta spera es 72 óra pa tomadu disizon. Pode ti tomadu, na Kabu Verdi tudu kuza pode ser dimora, pa nu sabe mo ki Francisco foi. I oji Francisco ten entrevista ta papia. I Francisco ka pode ser destituídu di es ileison. N sa ta fala nhos ki sistema ten puder di faze i disfaze tudu kel ki es kre pamodi sistema é sistema. Mas nos nu ta kredita ki Supremu Tribunal, Tribunal Konstitusional é un órgons transparenti, é un órgons ku puder, juízes ke e ten juízes ki ta trabadja ku profisionalismu, é juízes koerenti ki ka ta vende ses alma, nu ta kridita ki Tribunal Konstitusional ten konpetensia di da un melhor disizon, ki é melhor disizon é favor a Francisco Carvalho, porque há uma konspirason Tudu nos dja nu odja kontra Francisco desdi Kambra di Praia. Kes fla Francisco ka pode konkorre, Abraão flaba kela. Nton há un konspirason ki vem a historial da carreira do Francisco. E no PAICV sta no mesmo sistema. Nton kuze ki dja disidi? No, dja disidi mo, inda ka disididu mo. Inda ka disididu. Uh, Maria, Maria de Oliveira, dja disididu, tribunal dja disidi. Kuze ki tribunal disidi? Ali algen na live ta fla dja disididu. Maria, kuze ki tribunal disidi? Não, N kre sabe kuze ki tribunal disidi. Skrebe na live ki nos tudu ta pode odja. Pamodi nu ten un problema, N sa ta spera pa N odja, porque dja N sa ta fla si, óra ki N ta fai live N ka ta kre mutu ta lé. Dja sin, dja disidi, kuze ki tribunal disidi? Fla-nu kuze ki disidi. Mi ka fla dja disidi sin, fla-nu, fla-nu kuze ki disidi, pa tudu algen li odja. Abo si bu ten informason, bu fla. Pa nu odja mo ki nu ta toma puzison gosi li pa nu sabe mo ki nu ta fitxa live. Maria Maria da Luz Oliveira Ami é Alexandre da Luz Évora Dizimola Respondenu kuzê ki bu sabe di es disizon E, e, e skondida gatu ku ratu Nu sa spera, djentis, nu kre spera, xa-m odja li Nton, si bu ka sa ta fla li si mi é fatela Xa-m odja, xa-m si ta ten algun informason antis di N fitxa live. Djentis, xa-m prokura informason purki ela ka sa ta papia. N ta djobe-l na otu algen. Maria, bu ka sa fla-m dja disidi. Kuzê ki disidi? Xa-m odja. Maria nada ka skrebe di disidi. Para di. Diskulpa pe mensajen. Na Maria, ka meste problema no. Nhos para li djentis, N djobe algen. N ta poi na mute pa ka pa ka papiadu. Para li. Xa N djobe kel algen li. Para N djobe. Na mi keli nka teni tempu pa el, mi teni tempu pa keli. Nhos para li, dja nhos para, nta es na traze nhos notísia gosi li. Nhos para di djenti. Xa-m djobe, N sa ta djobe manenti. Xa-m djobe na kenha ki N ta djobe di si li. Para, xa-m txoma un algen gosi li. Ma N ka ta xa nhos obi kuzê ki N sa papia. Djentis, N sa so ta prokura informason purki N txoma un algen, el fla-m el ta ba djobe, el ta kontakta-m. Para N djobe más un algen li si li. Kenha? Ah, dja N sabe kenha. Ok, N ka ta pode dexa nhos obi. Alô? Ó djentis, i N tene un sinhor ki ta traze, e ta sklarese es situason milior. E ta papia gosi li purki e konxe lei, e sabe mo ki koizas ta funsiona, pamodi tudu e un falsindadi i mentira ki sa ta papiadu na Facebook, montis koiza. Nton bu pode papia, xinti avontadi. Bon, purtantu, bon dia, djentis. I nes mumentu li ta ten munti, ta parse munti jurista, ta parse munti advogadu, ta parse munti prufetas do diabu ta traze muntis kuzas ki ka divia trazeba so pa konfundi o pa tenta konfundi pesoas i militantis i non so kabesa. Tantu, Tribunal Konstitusional inda ka tene ninhun disizon final, purki pa e ten disizon final e ten ki obi kontraditóriu, e ten ki obi kandidatura di Francisco, e ten ki obi serteza sekretáriu-jeral i ex-diretor di gabineti Nilton Reis, e ten ki torna obi di serteza i Jorge Lopes. E ta faze si análise, dipôs e ta produzi un disizon final, e ta ben kumunikal através di un akórdon, sima e faze di suspenson di ileison ki éra pa manhan. Purtantu, ka ten nada di novu, tudu kel ki ben fladu gosi li é mera i ku spritu di maldadi i spekulason. Purtantu, ka ten nada di disizon final di Tribunal Konstitusional ate agora. Ok, nton kuzê go ku ta dexa un mensajen pa militantis di PAICV? Bon, Kuzê ku ta ta dexa? dexa un militanti un mensajen, un apelu pa tudu militantis di PAICV, prinsipalmenti, N ta ripiti, prinsipalmenti apoiantis di kandidatura di povu lideradu pa Francisco Carvalho, nes mumentu, serenidadi, kalma, puder di enkaixi, sentidu di Stadu, nu aguarda ku serenidadi disizon final di Tribunal Konstitusional ki ta ben ser na prósimas óras ô prósimus dias. Purtantu, nu guarda ku trankuilidadi, nu ta odja y verdadi ta ben prova kenha ki sta sertu ku kenha ki ka sta sertu. É pur isu ki ten Tribunal Konstitusional pa algen rekore pa kela. Purtantu, nu guarda ku serenidadi, mas nu kontinua ta faze nos trabadju di terenu di mobiliza nos apoiantis, konsientis ki sin ki markadu próxima eleison pa nu sta preparadu pa nu bai ali eleison pa nu vota y ki nu ta ser vensedor di serteza ku fé na Deus. Ok, nton muito obrigadu, thank you, thank you pa bu kolaborason, ok? Thank you. Tchau, obrigadu mi. Ok, tchau, tchau. E gents, kel algen ki papia é Cecílio Cabral e el é un é un pessoa e muito muito ativo e di konhisimentu, é un professor, é formadu, é ten konhisimentu, é é un gaju ki ta piskiza ki papia. Ami, ora ki e papia sobri kes dadus di informason, nton N ta trankuiliza purki N ta N ta da-l kredibilidadi a sirvisu ki ael e sa ta dizinpenha pa kon ki dignifika a dimokrasia kabuverdiana ki é através di, nhos obi, ki é através di através di Facebook ki nos tudu ta sta li ta spera pa nu pode ten informason. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, muitu inpurtanti, é inperativu mudansa. Si ka ten mudansa, ka ten dizenvolvimentu. País sima sta ka pode fika. PAICV sima sta ka pode fika. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, sima el ta utiliza kel palavra di serenidadi. Serenidadi é trankuilidadi, kalma. Tribunal é un órgon konpitenti y Tribunal Konstitusional el ta faze se trabadju purki na 72 óra el ka ten ténpu di e ovi y di e konprende pa el faze un studu ô un inventáriu di tudu kel akontisimentu baziadu na informason ki e dadu, purki y 72 óra é ka sufisienti pa es trabadju. Purkê ki N ta fla nhos un koza? Purki nunka na Kabu Verdi akontiseba ki un kandidatu na véspera das ileisons. pa levadu pa Supremu Tribunal, Supremu Tribunal nau, Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi. Kel-li ten ki ser un markanti na stória da dimokrasia i na stória da virada pulítika i tanbe na stória da dimokrasia em Kabu Verdi. Francisco Carvalho senpri ta faze novidadi, transformason. Francisco Carvalho é kel pulítiku ki ta traze kel ki nunka foi fetu na Kabu Verdi, ki é prepara menti i spiritu di povu pa ki rasebe kondisons ki povu di Kabu Verdi é dignu di rasebe, purki nos téra é di nos povu i nos téra é pa nos povu. I Francisco Carvalho ka kre pa téra é di pulítiku i téra é pa pulítiku. Francisco ka kre kel-li. Francisco kre korta kel konseitu di povu ten ki nase pobri, kria pobri, móre pobri. Koitadu ta nase koitadu, ta krese koitadu, ta móre koitadu. Francisco ka kre kel-li. E kre igualdadi sosial. E kre igualdadi di oportunidadi. E kre igualdadi di saúdi, igualdadi di liberdadi, igualdadi di oportunidadi. Pur isu ki Francisco Carvalho é kel líder inperativu. Ka ten dos, ten un ki é Francisco Carvalho. N ta agradese nhos tudu ki staba li nes live, ki sigi, nhos konpartilha i tanbe N ta torna faze es anúnsiu. 8 óra di Kabu Verdi ten un live ki Francisco sa ta faze diretamenti di se pájina di se kandidatura, di se pájina di se ekipa, ki é Cabo Verde para Todos, nhos ta ba djobe, ki é tanbe, el ta sta na se pájina, na tudu plataforma di Francisco. I ami N ta ben panha-l, N ta konpartilha-l na nha pájina. I nhos tanbe, nhos panha, nhos konpartilha na nhos pájina, pa tudu algen ten asesu. É 8 óra di Kabu Verdi, 21 óra di Purtugal i 22 óra di Fransa, di Olanda, Suésia, Suísa, Dinamarka, Itália, Spanha, Suésia i Noruega, Lixenburgu, Béljika i di Amérika é 5 óra di tardi. Ka nhos perde es oportunidadi li. Francisco Carvalho, nos grandi ómen. nos líder. Nu da un dedu pa altura di un puder spiritual pa akonpanha es disizon ki Francisco Carvalho ka ta rinkadu komu kandidatu pa prizidénsia di paicv. Purki nu ka kre ben odja otu situason, nu kre odja Francisco pa Francisco ba pirdi na urna. Nu kre odja Francisco na urna. So kel-li. Ok, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, ki Deus ta abensuanu kada un di nos. Nhos pripara pa kel live di Francisco. Thank you, thank you, tudu nhos, nhos konpartilha. Povu unidu jamais será vensidu. Povu unidu jamais será vensidu. Kabuverdianu djuntu ka ten nun povu na mundu ki ta distrui-nu pa toma-nu nos téra. Agora, povu unidu pulítiku ka pode ku nos. Pur isu ki nu ten ki luta nos tudu pamodi Francisco traze-nu liberdadi, Francisco traze-nu speransa, Francisco traze-nu oksijéniu, Francisco traze-nu traze-nu kel ki ninhun pulítiku ka traze-nu. Ke nos téra é di nos povu y nos téra é pa nos povu ki na purtugês é Cabo Verde para todos. Nton, un beju grandi, nhos konpartilha es live. Thank you, thank you, thank you.